Ambasao baniya khainairokni sepni kokno uansugwi kwrak salo Ambasa hatio kwtal set nok phiyogwi rijakha. Hukbar tei hukbar hamkrai bedekni bwkhaktwi tangsalo Ambasa Dosmik Hat thwngkholao panda songchajakha. Kwthar jati mwswkmani bisingtwi fita rawi kwtal set nok phiyokha Hukbar montri Pranojit Sinha Roy. Logio Ambasa Puro Porishodni Vice Chairman Gopal Sutrodhar, Hukbar bedekni tangphang Shiv Bindu Das, Hukbar bedekni tangphangjwk Joya Prabha Debbarmano khobwi kubuni tangphangrokbo manjakha. Koktwma thumnairokni bwskango koklam naragwi sakha, haste haphang luku hamkraini bagwi choyawino saktharwi samung khai tongo. Ambasa amchaini lukurokni kaham sepni bagwi kwrak salo Agriculture Departmentni bwkhaktwi o tang bwtang naharjakha hinwi sakha Hukbar montri Pranojit Sinha Roy. আর তার সঙ্গে সঙ্গে যারা নাকি নিত্য নৈমিত্তিক বাজার করতে আসে এখানকার মানুষ, তারাও একটা সুন্দর পরিবেশে, খোলামেলা একটা পরিবেশের মধ্যে বাজার করবে। সরকার প্রত্যেকের কাছে গিয়ে সরকার তাদের সুবিধা দেওয়ার জন্য যে প্রচেষ্টা নিচ্ছে, এই এগ্রিকালচার ডিপার্টমেন্টের উদ্যোগে এই মার্কেট, খোলা ওপেন মার্কেট শেডের আজকে শুভ উদ্বোধন হলো এবং এটা এখানকার অত্রাঞ্চলের মানুষের কাজে লাগবে, এটাই সরকার।